Pagi ini kita akan melakukan pengecekan level. Yang pertama kita cek file level. Masih ada ya. Yang kedua kita cek baterai nomor 1 dan nomor 2. Yang pertama kita nomor 1. Oke, lampu menyala. Display menyala. Kita cek baterai nomor 2. Kemudian kita tes engine. Oke, engine nyala. Oke, Mas, belokkan ke kiri. Oke, sekarang ke kanan. Oke, tengah-tengah. Kurang. Oke, stop. Sekarang maju. Oke, Mas. Sekarang mundur. Oke, selesai. Cek rescue. Oke, pengecekan baterai. Baterai pada bagian ini selalu dirutin responsif. Pengecekan baterai nomor 2. Engine test. Tes kemudi. Oke, Oke. jadi bisa bekerja dengan baik. Oke, bisa bekerja dengan baik seperti yang diharapkan. Oke, terima kasih. Oke, kita tes engine rescue dan tembak. Oke, kita lanjut. Selamat Dilek, hari ini kita ada tes mengikuti generator. Pertama-tama kita switch di mana dan langkah apa yang harus kita lakukan pertama kali. Untuk sebelum kita start emergency generator, kita terlebih dahulu pengecekan voltase baterai. Di sini ada terlihat sekitar 28 volt DC, dan kita melakukan pengecekan oli. Oli. Batas normal ya. Batas normal masih Oke. di atas. Terima kasih.
langkah selanjutnya matikan air air. radiator ya. Oke, masih ada. Oke, Oke, masih ada. oke, sip. Langkah selanjutnya Maka sebenarnya kita udah pastikan semua baterai, oli, pendingin ada dan siap untuk kita lakukan proses start sini. Kita satu selektor kita pindah ke posisi manual. oke, bagus. Untuk lebih amannya kita matikan power baterai. Ya, sip. Panel ventilator kita pindah ke manual. Oke. Start. Untuk langkah stop dari emergency generator yang perlu dikembalikan apa saja Pak Alex seperti yang semula dalam keadaan aman dan ready untuk emergency. Kembalikan kita balik seperti awal tadi, cuma urutannya kebalik. Oke, Nah, dari posisi auto, pindah ke auto, baterai kita baterai on, cas ya. switch selector kita taruh di auto. Oke, jadi dengan demikian emergency generator ini siap sewaktu-waktu bila generator di engine room dalam keadaan breakout, dia siap untuk menerangi secara emergency. Terima kasih, semoga tidak ada kendala dan emergency generator dapat bekerja sebaik yang kita harapkan. Bravo, MP Pancara Liberty. Terima kasih. Terima kasih.